Ntawm no nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus. Pw tsis tsaug zog lawm vim tias nyob rau lub teb chaws no muaj me ntsis kab mob COVID-19 ces niaj hnub nyob xwb, pw tsis tuaj tus dab ntub lawm, xav ntau tsav ntau yam, lub caij lub nyoog rov qab muab tej teeb meem kiv mus rau ntuj qub qab teb qub lw, pom tej yam txaus tu siab thiab pom tej yam muaj kev tsis sib hlub. Ces daim nam no kuv txhaj pom xwb, nej tsis pom, yog kuv tham ces nej thiaj hnov, kuv tham nej thiaj paub. Yog kuv daim nam kuv muab luam rau hauv kuv cov paj hlwb thiab kuv lub siab lub ntsws es kuv muab tham rau nej mloog. Ib tsoom Hmoob sawv daws, peb ua neej nyob, koj yuav los mus ib tug thawj coj nyob tau roob hauv pes, 75 rov qab los mus rau 61 ntu ntawd ntev tsis npaum peb nyob tau roob hauv pes es peb ua liaj ua cuam na. Nej cov tuaj mus txawv teb chaws lawm mas nej tsuas hnov lub npe xwb tab sis nej tseem hais tias yog peb vwm peb npab. Tus vwm thiab tus npab yog tus nej caum noj caum haus ntag, seb yog leej twg poob teb poob chaw, nej mam xav nej xwb, tsis tas kuv tham. Yog tseem yuav tos kuv tham thiab ces nej yeej tsis paub thaum tuaj nej lam tau lam khiav tuaj lawm xwb ntag. Cov teeb meem uas nej raug txim uas nej khiav lub txim ntawd tuaj ces nej nqa nej lub tuaj lawm, tshuav peb lub nyob tau roob hauv pes. Ib tsoom Hmoob sawv daws txhua tus, kuv yuav los muab daim nam kiv txog peb cov kwv tij neej tsa cov khub, lus Nplog tias khub laj khub kas los yog kev phooj kev ywg, tsis muaj khu nas phaj, tsis muaj khun mais thiab tsis tsim nyog hu tias kev phooj ywg, yog kev corruption. Kuv muab tham rau sawv daws hais tias tus noj ces noj noj plab tawg kiag los tseem tshuav, tus tsis tau noj ces twb tsis muaj ib qho txo nyob hauv lub plab. Yog kuv tus tham no tiag. Kuv muab tham rau nej hais tias yus ib tug neeg nyob, yus niam yus txiv laus laus, yus tus niam laus los tus txiv laus tuag lawm, yus tus dab laug lawv muab ua peb yim tab sis ho noj mov ua ke, ho muab faib nyiaj ib tug niam thiab txiv 50, tus niam laus los 50, tus dab laug los 50, lwm cov ces tej yim coob coob los 50. Kuv tus no thiaj tsis yuav thiab. Nws tsis pom qhov tias thaum uas hneev taw tshiab kiv le tej laus piv txoj lus ceg tsis laim dais ces thaum ntawd ces ua na, mus lawm, yog tus no ua ntej xwb, es 50 xwb lam mus tuag tas na. Yus muab yus nyiaj faib rau yus txheeb yus ze cov ntawd phom nrov sau khaub hnab khiav xwb ne. Es tsis hais tias yuav muab kom sib txig sib luag, yog tus xyuas qhua pis cim hais tias luag cov kab ham luag cov tawv txhav cov ntawd yuav tau muab dej siab kom luag mus tuag tas. Nej mloog zoo cov lus no. Es dhau qhov ntawd ces nom tswv tuaj tua peb thiab, nom tswv koob sam tuaj tua peb. Hmo ntawd phom nrov thaum tav su ces tsaus ntuj tsis pom ib niam tub Hmoob Vwj los lawm. Tag kis ntuj kaj xaj kas kom kuv tus tom tham no mus ntag lauj. Ces kuv nti nthav ntag, kuv tsis mus. Kuv twb tsis tau siv tus twg nyiaj kuv cas mus na. Leej twg siv nais phoo nyiaj ntau ntau ces kom tus ntawd mus ntag no ntag na, hais tsis zais li ntag. Ces kuv tsis mus. Tag kis lawv mus kuaj ces tus niam tsis tau tuag ces tus me tub ntawd tseem yog hauj sim tsis paub khiav los ces niam yuav kom los rau niam puag no ces niam puag ces niam cia li tu siab ces txhais niag tes tseem puag niag me nyuam cia. Ces niag me nyuam ntshai ces me nyuam cia li pw ntawm niag niam ntawd tuag ces lawv mus kuaj ces mus hais lus, tus txiv ntxawm mus hais lus hnov ces mam rua muag ntsia ces ua cas txiv ntxawm ces mam sawv tsees ces txiv Xeeb, koj sav no ces mam sawv los quaj. Ces thaum no lawv kom kuv mus ces kuv hais no, kuv tsis mus. Ua neej nyob, tus twg noj nyiaj ntau kom leej twg mus, tuag los tsim nyog. Kuv tus Hmoob Lauj no kuv tsis lam mus tuag tas rau nej, yuav tau nej cia li siv nyiaj tas na. Hais tsis tau kuv. Thaum muab tau tus niam ntawd los ces kuv kuj mus tos ib tog kev thiab. Thaum los txog luag cov Hmoob Vwj hais tias kom hais wb ob tug phub na muab cov nyiaj coj los ua dej siab dej ntsws rau lawv, kuv tias kuv hais tsis tau. Tsuas muag tsuas noj khub laj khub kas, tsuas muag tsuas noj tseg kuv tus no ua tus phooj ywg, kuv ua cas hais tau na no ces Hmoob Vwj hais tsis tau, cia li tag. Yav tas los ntawd mas sib tua mas cav txawj hais tias muab qhov no ua dej siab dej ntsws, tab sis txog Hmoob Vwj tuag ua dev tsis muaj dab tsi, tsis ncaj ncees. Kuv muab tham rau hauv YouTube hais tias cov lus kuv tham no muaj ntuj ntsia ntsoov. Kuv tham ntuj yeej ua pov thawj tim khawv hais tias yawg txawm nyob deb deb los peb nyob rau sab teb chaws Los Tsuas yeej muaj li yawg hais. Tsis ncaj ncees tom qab no hmoov tsis muaj los xyov yog hmoov muaj. Txhiaj li ncaim lub ntiaj teb no mus yam dua, tsis muaj lub qhov ncauj noj mov lawm. Npam lauj, tsis yog tsis npam lauj. Kuv hais li no txawm yog nej paub hais tias hais raug nej tus kwv tus tij los yog nej tus kwv tus tij ces nej hais tias dag, tiam sis dag ho tuag na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, yog li no ces thaum zoo li no ces hmo ntawd yog hmo lawv lwaj tau Npuv Tub ces kuv txhej nti ntho, kuv tsis kam mus kuaj kam li lawm ntag. Ntawm kuv lub cev no muaj tsis txog tsib npam, muaj tsis txog tsib duas kuv lam mus na. Tus twg noj nyiaj mus tuag tas me. Rau qhov ntawd luag tus dab laug tias kuv tsis npa has tej nyiaj li os yawm txiv, npa has lub teb lub chaw xwb os. Yog npa has lub teb lub chaw muab nyiaj los mas es nej dab tsi mus ua tuag tas mas. Yog nej los mus hais lo lus phaj dev kas hais tias tsis npa has tej nyiaj no cas nej tej yawm yij yawm dab nyiaj ntau li ntau nyob ntawm tej nej hauv siab coj tej niam dam cug lub niag pab twm na. Txhob hais lus kuv tsis xav hnov. Ces thaum ntawd ces lus tag teb tsis tau kuv, txij hnub ntawd ces dub muag li ntag. Txij hnub ntawd mus ces tsis sib haum xeeb ua lub siab lawm ntag. Koj feem koj duj da, kuv feem kuv duj de ces txog thaum kawg nyias thiaj mus nyias lub hom phiaj, nyias thiaj mus nyias qhov nyias nyias ces txog thaum kawg thiaj sib plam los txog niaj hnub no ces koj hnov kuv tuag los kuv tsis tau tuag na. Kuv hnov koj tuag, koj tuag lawm tiag tiag os. Es nej tsoom phooj ywg muaj cov txheeb cov ze li ntawd los nej txawm nyob rau teb chaws Los Tsuas hnov los nej tus kwv tus tij yeej coj tsis ncaj, yeej khaum lov seem teb chaws, khaum lov seem niam thiab txiv, pog thiab yawg, thiab luag cov noob nyoog muaj ntau xyoo thiab luag cov paj hlwb ntau tshaj tus neeg sawv tom hav nyom los coj. Sawv tom hav nyom los coj es thiaj hais lo lus hais tias tua tus npua teb thiab tus dais tus kauv mas yog loos tes lus mus tuag mas yuav poob txij tus nyuj, ho kuv tus no mas tos kuv mus cuab yij xwb los kawj poj tiag hej li cas ces kuv poob txij tus qaib xwb. Kuv sawv tsees khiav tiag, me nyuam yaus hais lus xwb. Tsis tau muaj ib tug neeg yog nyob hauv zej hauv zos muaj nom muaj tswv los yog nyob qhov twg mus kawj poj tiag hej tua neeg mus tua nas xwb ib ntsis muab tus nas coj los mus kho, mus cuab yij xwb ib ntsis tua neeg muab tus qaib coj los mus kho luag tas ces tas plaub. Me nyuam yaus na hais lus li no na, peb cov no peb tsis yog nom yog tswv los peb muaj mab thab kas hais tias koj txawm yog mus tua nas xwb los ib ntsis koj tua raug neeg, qhab dis yuav tsum nyob ntawm mab tas tus neeg tuag ntawd, seb yog lus Nplog hais tias las khas li cas thiab txoj cai li cas, koj yeej tsis dim na. Tom kuv tsis mus tua npua teb, kuv tsis mus caum ub caum no los yog poob thaum twg ces kuv yuav poob txij tus npua thiab yuav poob nyiaj ntau. Kuv mus tua yam loj ces kuv yuav poob yam loj, es kuv mus cuab tus yij xwb txog thaum kawg ces kuv txawm mus kawj poj tiag hej los kuv tsuas poob txij tus qaib xwb. Peb cov no lub qhov ntsej ntim cov lus no tsis haum kuv tus no na. Peb ib tsoom Hmoob, ib tug neeg sawv tom hav nyom los coj coj li no xwb, tau vum loj vum khawb noj tas, txoj sia tsis ntev los zoo li no. Ncaj ncees tiag tiag na, tsis ncaj ncees tsis muaj ncauj tuaj tham li kuv tham no na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, cov lus no kuv hais tiag tiag, muaj ntuj thiab muaj daim av pom. Ua li cas kuv tuaj rau rooj teb no, tuaj txog nom tswv tseem yug kuv li uas kuv tseem yog ib tug qub nom qub tswv thaum nyob Luaj Ceeb na. Ib tsoom Hmoob, kuv nyob rau teb chaws Los Tsuas kuv xav hais tias yog kuv tub tes tub taw ntawm Nplog liab los ntshe ib lub hlis kuv tau 500 xwb. Tam sim no nom tswv yug kuv no ib lub hlis no 5000 tawm. Cuag li thaum nyob Luaj Ceeb kuv twb tsis tau 5000 tawm a, thaum kuv tau 7 duas thiab 15 duas xwb. Amelikas muaj 300 tauj ib tug thab ham tab sis kuv tau xya dua thiab xyov puas muaj 10 dua. Es tam sim no kuv tuaj nyob rau teb no kuv tshaj lawm ne. Ces yog li no ces tsis yog kav theeb tham qhua cim na. Vam thiab cia siab hais tias nej leej twg hnov, koj tsis ntseeg los txhob ntseeg zoo tshaj, koj twb yog ib tug niag neeg ua tsis tau dab tsi tuaj tham na. Koj txawm kawm txawj kawm ntse los kuv tsis thuam koj. Qhov peem zeej mas koj peem txawj tiam sis qhov xeeb zeej li kuv xeeb zeej no koj tsis muaj na. Yog kuv kawm ntaub kawm ntawv ces kuv peem zeej txawj li koj ces kuv ntse li koj thiab, tiam sis kuv tsis thuam koj. Es koj yuav thuam kuv los koj thuam koj tus kheej xwb, tsis mob kuv siab ib qho luaj ntiv los luaj rau luaj txoj plaub hau na. Es sib ntsib li no xwb sawv daws nyob zoo.